No me deja salir. Han de hacer esta leña con los billetes, han de hacer leña con los billetes. Compadre, Ah, pues, le doy un consejo de gratis, mire, compra una gotita para el sueño y cuando se le da agua y le da la gotita y se duerme y se va para la calle y usted no hay pedo. Mono. ¿Vamos a cortar pelo? Capta la pantalla. ¿A quién, amigo, qué? Ya, pues, ya. Ay, Uy, es esta todo, fuerte Alejandrita, gracias por el guante y la bienvenida, bienvenida. qué rollo, ¿por qué te había sido? Plebe, está pendiente una batalla oficial ahí con mi compa Sierra para que me echen la mano también, ¿no? Con el tap tap o si tienen algún detalle que lo avienten, no hay pedo. Gracias, Alejandrita, muchas gracias. Mira, se salió el otro. ¿Qué está pasando, ¿Qué pues? pasó con el otro? ¿Ya se fue? Nos van a hacer Ya se fue Luis, ya se enaizazo fue estos Luis. plebe.